Est sichinde chin àsiu s'esame de su disinnu de leze barantachimbe pro sejare sas àreas idòneas e nono pro pònnere impiantos de energia dae fontes rinnovàbiles. Erisero a pustis de duas dies de discussione in Cussizu regionale b'at àpiu un'apertura a su cunfrontu intre magioràntzia e opositzione chin s'obietivu de mezorare su testu in esame. Sos capugrupu ant faeddadu de unu cunfrontu profetosu chin sos rapresentantes de sos comitados chi apògiant sa proposta de leze de initziativa populare Pratobello bintibator. E in s'ìnteri suta su Cussizu regionale sichit sa mobilitatzione de sos comitados. Sa Giunta regionale in s'ùrtima sètia at aprovadu s'istantziamentu de duchentosbaranta miza euro in favore de sos comunes de Bitti, Lùvula e Onanie pro ammaniare sos istrumentos de pianificatzione urbanìstica netzessàrios pro sos interventos cumpatìbiles chin s'issèperu de su situ de sos Enattos, candidadu a ospitare s'Osservatòriu internatzionale pro sa chirca supra sas undas gravitatzionales. Su dinare postu dae sa Regione at a servire a azudare sos tres comunes interessados dae su programma Einstein Telescope. Sa Giunta at deliberadu àteros interventos puru. Pro sa sanidade at aprovadu sa partimenta de sos fundos pro su duamiza e bintibator, trèighi milliones pro sas listas de isetu, pro s'aumentu de sos fundos contratuales pro s'Arnas Brotzu e sa OU de Casteddu. Pro sos trasportos sa Giunta at deliberadu bator milliones de euros dae sos fundos de isvilupu e coesione pro interventos de mezoru de s'aerostatzione de S'Alighera Fertilia, pro sos traballos pùblicos at assignadu oto milliones de euros a sa sotziedade Opere Infrastrutture della Sardegna pro sas atividades de progetatzione de sa trasversale sarda. Sos traballos pro torrare a nou sas salas operatòrias de s'ispidale oncològicu Businco de Casteddu sunt firmos e patzientes, dutores e infermieris sunt in pessamentu. A lu nàrrere sos assòtzios oncològicos cumbintos chi su progetu Arnas no assicurat curas chi duran in su tempus. Su problema, segundu sos assòtzios, est ligadu a s'impreu de sos fundos PNRR, belle deche milliones, chi però an un'iscadèntzia. Duas salas operatòrias che las depent demolire, torrare a fravicare e collaudare intro su bintises de làmpadas de su duamiza e bintises pro poder picare su finantziamentu. S'assessore regionale a sa Sanidade, Armando Bartolazzi, in un'addòbiu at ascurtadu sos assòtzios, ma su chi at propostu non non los at cumbintos, ca dian aumentare sas listas de isetu e sos problemas pro sos patzientes oncològicos. Pro cussu pedin una cunferèntzia regionale pro sarvare s'ispidale e sunt fintzas pessande de informare sa Procura. Una boche de dolore e una richiesta de mezorare sas conditziones de sos caminos chentza segnalètica adeguada, barrieras de amparu. A la fàchere Antonella Soddu, sorre de Michele, unu de sos bator pitzinnos mortos su trinta de Santu Gabine in s'incidente istradale in sa provinciale sessantanove de Fonne. Unu messàgiu a sas istitutziones e a sos tzitadinos, cumpartiu in sos social paris a su movimentu nugoresu Adesso Basta, chi est impinnadu pro sa securesa istradale. Antonella contat de esser torrada a su locu de s'incidente e de non resessire a si ch'irmenticare de cussu cantu de guardrail chi mancat. Ma non faveddat petzi de mancàntzia de sinzalètica o de infrastruturas, fachet fintzas un'apellu a sos zòvanos. E in acabu sutalìniat chi educare e prevènnere sun una netzessidade, ca cada tragèdia evitada est una vida sarvada. At a èssere su baterista de sos Police Stewart Copeland a saludare s'annu nou in Prata Yenne in Casteddu. A lu detzìdere sa commissione riunia pro s'afidamentu a pustis de su problema ligadu a su situ dedicadu Sardegna Cat. A bìnchere sa Vox Dei de Davide Caritari. Sa festa pro saludare su duamiza e bintichimbe, chèrfia dae su sìndicu Massimo Zedda, s'at a fàghere in unas cantas pratas de sa tzitade, Santa Ruche, Garibaldi e Santu Jacu, chin artistas e DJ. Sos agentes de sa Politzia de Istadu an arrestadu in Grìmines un'òmine de setantabator annos de Siniscola chin s'acusa de tentadu omicìdiu. Sos politzotos de su commissariadu de Siniscola sun intervènnios in su postègiu de unu supermercadu a pustis de una sinzalassione de una briga a dannu de una fèmina de setantanove annos, corfia chin unu cricu a conca dae un'òmine chi si ch'est fughidu in màchina. Sa fèmina, ferta grave, l'at sucursa su chenteddecheoto chi che l'at juta a s'ispidale de Terranoba. Sos agentes sun essios deretu a chircare s'òmine, identificadu dae sos vìdeo de sa sorvegliàntzia e dae sos distimonzos. L'an acatadu in ziru in màchina in sa bidda, l'an arrestadu pro su reatu de tentadu omicìdiu. Como est a sos domiciliares isetande s'udièntzia de convàlida. Contra a s'ispopulamentu de sas zonas internas si ponet in campu fintzas sa polìtica creativa, cussa chi at impreadu su sìndicu de Ollollai in custas oras. S'apellu chi at fatu a sos americanos chi non sun cuntentos de Trump, ofrende·li una domo a un'euro in su situ de su comune Live in Ollollai, at fatu registrare mizas de cuntatos. Su sèmene l'at prantadu, como s'isetan sos resurtados. Su primu efetu est sa nova in totu sos mèdia, dae sa CNN a sos giornales italianos principales. Una bella publicidade pro sa bidda barbaricina, pàtria de Franco Columbu, Mister Universo, chi pròpiu in sos Istados Unidos at fatu sa fortuna sua. Chin s'amicu Schwarzenegger, ex governadore de sa Califòrnia, chi pròpiu a sa vizìlia de su votu at firmadu una decrarassione contra a Trump. E in sa bidda sas reatziones sun in favore de sa proposta de su sìndicu. Sa Regione nat chi nono a su fràvicu de unu portu a pizu 'e abba in s'àrea marina amparada de Capu Cassa propostu dae s'amministratzione betza de su parcu. Duncas peruna boa pro sos yacht chi ponian in perìculu unu tretu de mare bellu meda ma dìlicu in su Gulfu de Porto Conte. Su progetu, cuntestadu dae sa comunidade iscientìfica, sos assòtzios ambientalistas, sos imprendidores de su setore nàuticu, dae sos piscadores, finantziadu chin su dinare de su PNRR, est istadu mudadu chin unu interventu de su guvernu regionale. In su matessi tretu, semper chin sa punna de amparare s'habitat principale de sos campos de Posidonia, in custas dies sunt ponende sessanta boas. Fit su milliotichentosedòichi, Nùgoro fit jacarada de un'epidemia de colera. A la sarvare Nostra Sennora de sas Gràssias chi aiat rispostu a sas precadorias de sa populatzione e de sas istitutziones chi dae tando, cada bintunu de Sant'Andria, torran gràssias a Nostra Sennora donandeli dechenobe sìrios in rapresentàntzia de dechenobe bichinaos de sa tzitade. Sìrios donaos dae Tomasa Frau de Dèsulo, chi dae bintiset'annos chin fide e devossione los fachet a manos chin arte. Sa professone de sas autoridades religiosas, civiles e militares, aperta dae sos òmines in costùmene chi juchen sos sìrios, chi dae su munitzìpiu est arribada a su santuàriu in Ponte Ferru, acatat sa crèsia zai prena a isticu de fideles chi, innantis de si sèdere a ascurtare sa missa, si sun acurtziaos a saludare a Nostra Sennora. L'at nada Mussennor Antonello Mura, pìscamu de sa diòcesi de Nùgoro e de Lanusè, sa missa, afiancadu dae sos prides de su capìtulu. Sa tzitade de Nùgoro duncas rinnovat sa fide e sa reconnoschèntzia a Nostra Sennora de sas Gràssias, chin su donu de sos dechenobe sìrios e l'intregat s'ispera de unu benidore in salude e in pache e precat chi non si ch'irmèntichet de chie cada die li dèdicat sas sùplicas suas. Gràssias damus e pedimus gràssias de gràssia Sennora. Sun sos gosos chi si pesan in su santuàriu cantados pro Nostra Sennora, chi dae s'altare suo pòmpiat chin ocros de mama sos fideles.